Tam bagwi nwng tini phirok khe vote diya kwrwi, vote di din nogo. Tini phungni simi no vote rwna hinwi phaimani. Thangkheno mane ri rohorjago, nong vote chwng rwkha rwkha hinwi. Hwnkhe ba jotono Sabo ri rohor? Borok ta BJP rok, IPFT rok dalukjak ta borok. Ha, polling agent rok na tei kubuni borok rok? Jotono borok mane kunu sachi maya. Dalukjak swngnai bongno abo saimaya ta kuno. Chini borok no ta. Chini borok no nugo ta. Jotono tabuk vote rwnani bagwi no jotono oro bachai tongbaio ta. Baksa thangbai khe phirogwi borok kwbangma phaimani no. Bwswk rok kana nang borok? Kaono 300 400 rok kaono. Tabuk to phirogwi thangbaikha. Mane bo kami kwlai abo? Podonogor. Podonogor kami na. 2 number ward. Nwng yang tamo bagwi aswk borok phirok laikha? O, Bisramganj Golagati 19, 21, tai tini 6 tarik o nirbachon bagwi jotono phailaijak, tai 1 number ward, 2 number ward, chini IWT tai chini sikla juan rok tai chini boyosko rok kwbangma phaijak, 300 moton wngmano. Anumanik. Hwnkhe chwng ground o thangkha thik no bwrwi chwrai no, bwrwi no swkang rwui rwkha kheno chini korm, o chini o chwrai rok bo koi jona tongo, tei chini borok no daga chapa khaikha, chini IPFT ni kormi rok no daga chapa khaikha, tai borok ni logi da seni. Sabo khlai, tai sabo daga chapa sabo khai? Abo buko BJP bai IPFT ni borok rok. Hwnkhe chwng to bulai rina bagwi chwng to riya. Deso to gonotontro jotoni raida tongo, haiya de ba? Bono bagwi chwng chwrai no bo aboddo khaikha, mana khaikha, ta bulai sidi, ta tolai sidi. Chwngno to daga chapa khaikhe no khaikha. Hwnkhe oboni bagwi government sorkar tongo, police tongo, kintu nugui tongo, bongni logi silai, tai tuma tuma da rok, tai bolom tolom birat twijak. Chwngno daga chapa khe nong vote, nongni vote chwng rwnai, norok phisi phirokdi, phisi phirokdi hinwi daga chapa khaikha. Oboni bagwino ang tobo chwng ma hwnkha. Tamo deso hwnkhe bo jotoni gonotontro raida tongo, kusung kusung romwi chwng andolon khai phai, omo hai khe ningjakhu. Norok koi hajar koi lakh rang makha, ma hwnkha ang joliui. Kintu norok omo hai durniti ta khaidi. Hai wnglainai, chwng khe buchilainai, chini dol kwbangma chini phaimani, jotono thangmai khe hatai kiri koro bai rwi manliya. Hwnkhe aboni bagwino chwng hwnkhe tei tamo sasinai chini dukhoni kokno ba sana muchungmo sana se muchungliya. Borokni da seni bolom rok nugui se kirijak tongo se chini borok. Chwng to bunani bagwi tolani bagwi ya bwle. Emon chwngno ribi riphrika bu bukha. Chini agini ex chairman Rajaram Debbarma bono bo phungsa phungni bui phirkha. Latha charge bai khlaikha. Hwnkhe chwng to bulaiya. Chwng naisingwi tongkha aro nirapotta chini police bahini pha phainani phaiya hwnkhe chwng jai hok phailiya hwnkhe chwng yang peltu sorogwi phaijak kha. Chini 300 jon target chini chwrai bwrwi chwrai kwbangma da. Koita para rok lai nung? Chini 1 number ward bai, 2 number ward bai, 3 number ward. Kwbangma. Phirok thangbai jakha ta ko. Hwnkhe aboni bagwino ani yagulo tai khoroksa bobo INPT ni sodosyo no, wngkha INPT ni sodosyo no Niru Debbarma, nwng kisa phai bwskango sapaidi chini sangbadini bwskango. Ang jorani kok tini dukhu mamani kana kongmani aswk sawi no norokno khulumung yapharwi ani kok boktebo orno khulumbaikha. Tamo wnglaikha twi nungni pharo? Puilano media no hambai. Norok kaha jora chwngno jora rwphani bagwi nokno chwng khabai khukbai no kobogo. Chwng tini oro 1 number, 2 number ward chwng oro jotono milogwi nai vote rwna phaikha. Vote rwna phaimani pore chwng jotono kuthumwi vote rwna thangmani pore borok da twi, bolom twi nai, rod ui rod, bagothom twi nai borok chwngno attack khlai soka. Chwng tobo borokno chwng chwraino mana khlaikha. Norok tei bulai khudi haya kho. Bwrwi bwsa tongo si logi chwng hakhe bulai wngya. Norok tamo khna khe takhuk bukhuk malai nangan chwng bono mana khlaikha. Borok maniya. Chwngno oro vote kogo hai khlai kha punorai chwngno tawaisa vote rwna bagwi nai khlaina bagwi nokno abedan janago. Tai je prosason tongnai rok bo haino prosason chwngno kunu iya khlaiya. Bong bwkhak se daijak. Gonotontro odhikar o jotonino odhikar tongo. Bongno odhikar de chwngno borna nango. Ani bagwino punorai tawaisa vote rwna bagwi ang abedan janago. Aswk saino ani kokno mwthaka. Hambai. Tam para kwlai nung abo? Padmanagar Bhagwan para. Hwnkhe vote khen center hwnkhe 19 21 Padmanagar, iya, Purbo Padmanagar. Purbo Padmanagar. Obo iya Sihori High School. Amtoli, Golagati, 19 nombor kendro.